اليوم جبت لكم les prix تاع مالك تاع الدار البيضاء. Il faut savoir que Malek, c'est parmi les. Oh. Question سلعة encre consommant sérigraphie هو le plus grand هنا في الجزائر. الباقي عندهم سلعة mais ماشي كيما مالك. Les points forts تاع مالك، عنده هذيك la marque مانوكا، les encres تاعهم و décapant، كاع الصوالح هادو c'est la bonne qualité طاليان. هكذا نبداو ب les encres PVC. Les encres PVC عنده plusieurs références. Par exemple ال blanc عنده deux blancs، و les références هادو نلقاوهم في ال site تاعو مالك adhésif. كتبوه في جوجل تلقاو la référence plus la référence، واش هي la référence، واش فيها زياده ولا واش هي la référence، واش فيها نقصان. Par exemple كاين deux blancs، كاين واحد يجي brillant وواحد ماشي brillant، deux noirs، un noir يجي je sais pas يجي mat ولا noir وهي رايحه هكذا. هذه la référence. Par contre في la liste des prix يكتب لك la référence، بصح ما يكتبلكش واش هو هذيك la référence. Donc la référence لازم نحوسو عليها في ال site. هذيك تجي la vidéo طويله ونطولو بزاف. Bon، نبداو. كاين ال blanc high gloss blanc مانوكيو يدير 441 الف. هذا Blanco Toys، je sais pas واش فيه différence. كاين un autre blanc يدير 400، لا استغفر الله، le premier blanc Blanco Toys يدير 416 الف، و Blanco je sais pas quoi هذه يدير 441 الف. هكذا couleur citron 510 الف راك. Yellow صفر يدير 377,500. ماجونتا يدير 442,000. الدولة راهي تدور، راهم يحوسوا على les bavettes والدنيا. Bleu يدير 489,500. الكاين يدير 303,000، parce que مالك عبا كي supérette، ماشي كي supérette، كي سوق الفلاح تاع زمان بال 20 دورو بال virgule. Green يدير 544,000. Noir يدير 463,000. نيرو كذا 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 كذا. PVC base transparent، شو هذه ما على باليش بها بلي existe، يدير 294,500. Chrome yellow، chrome yellow، jaune chromé يدير 370,000. Orange يدير 400,000. Red يدير 400,000. Red واحد اخر يدير 400,000. كان deux هاد، voilà la référence ما كاش مكتوبه la référence لهنايا، V 35 P 30 S 5 E، والاخر V 35 P 3 P 30 3 E. هذا هو المشكل مع مارك. Green vert يدير 411,040 دورو بدينا. وكان اللي نخدمو به بزاف métallique argent 582,500، 5800، 5825 دينار. و métallique doré 652,500، 6525 دينار. هادو ال PVC، هادو ال PVC. دوك نروحو les cadres. Les cadres هنا je pense، انا من رايي je pense تخدموهم عند menuisier خير، ça va coûter moins cher و خير je pense. Après كل واحد يدير، كاين اللي يحبوا يروحوا يشريو directement واجدين. Les cadres en bois 30 sur 40 سنتيمتر 85,000، cadre 850 دينار. Cadre en bois 40 40 1000 دينار. 40 50 1100 دينار، 45 60 1250 دينار، 50 50 1200 دينار، 50 60 1300 دينار. Bon، هاد les cadres هادو راهم يتعاودو، ما على باليش علاش. Cadre en bois 50 70 R2 E3، je sais pas، هادو je préfère ما نمدهمش les prix هادو parce que je vois pas l'intérêt. Cadre en bois، les mêmes mesures، bon، cadre en bois 35 35 900 دينار. Bon، je vous conseille تخدموا مع menuisier، ça coûtera moins cher وتخدموا الكادر كيما حبيتو. تحب تخدموا 31 سنتيمتر تخدموا 31 سنتيمتر، ماكش راح تعيب. Donc ندخلو la soie. La soie مازال ما هضرناش عليها، la soie مازال ما هضرناش عليها. Bon، نبداو la soie تاع 100 mèches، معناتها 100 mèches par 1 pouce، 1 pouce est égal à 2 centimètres et demi هكذا. La soie تاع 100 متر على 1 متر 57 دير 381500، 3815 دينار هكذا. La soie 120 اللي نخدمو بها ستيلوات وال PVC والحبوبه ال calendrier و les agendas، beaucoup plus نستعملوها في ال PVC. La soie 120 متر على 1 متر 57 دير 445 ألف، 4450 دينار هكذا. Mais هنايا كاين deux soies 120، une autre référence وفيها 2 متر 10 على متر دير 440 ألف. ما فهمناش. لا، la soie 140، 140 بدات تخشن الحال، donc بدات ترقق الحال. كاين soie شابة نقدروا نبداو فيها نخدمو la trame مليح، la trame la trame 2 متر دير 505 ألف. La soie 165 دير 550 ألف. هادو كاع متر 57. La soie 38 دير 230 ألف. La soie 43 دير 200، دير 300، 335500. La soie 49، 49 مليحة بزاف، 49 مليحة بزاف، تخدم بين وبين، تخدم détail، مليحة، نخدم بها بزاف. 49 نحبها نخدم بها، دير 269 ألف. 55 دير 280 ألف، toujours 1 متر 57. 68 دير 305 ألف. 77 كيف كيف، مليحة بزاف في ال détail، مليحة مليحة بزاف في ال détail. 77 دير 290 ألف للمتر، 1 متر 57. 90 دير 379 ألف. Faut savoir que متر تاع la soie تخرج واحد الكادر، اربعة تاع les cadres minimum، tout dépend bien sûr كي تكون. ولا كانت 1 متر 55 hauteur تخرج دنيا، تخرج اربعة وتزيد تخرج لكم des cadres صغار largement. L'émulsion هذيك اللي نهضروا عليها، اللي قلنا عليها مليحه، Universal Plus عفسه، Universal Plus zéro un، Universal Plus normal دير 508000. Décapant دير 328500. Les raclettes، je vous conseille تاع الالومنيوم. كاين en bois لهنايا، ما كتبوش la taille تاعهم شحال، je sais pas. Je vous conseille تاع الالومنيوم، الالومنيوم مليحه. La raclette تبدل لها غير la gomme تاعها، هذا ما كان. زيد واش عندنا؟ La plastisol، la plastisol blanc، blanc يدير، bon، كيف كيف plastisol على بالكم كيما ال PVC، c'est des références، تلقى عنده deux blancs ولا trois blancs ولا quatre blancs، c'est des références. Plastisol blanc يدير 157000. Bleu، bon، bleu scuro، scuro، je sais pas c'est quoi هذا، يدير 167000، plutôt 176000، pardon. Argent، plastisol argent يدير 350. Doré 350 كيف كيف، je sais pas هاد la couleur شنو. Neo nero ما على باليش، دير 154000. Silver واحد اخر. Argent هذا argent métallique شغل brillant، يدير 490 الف الكيلو. هذو كاع les sommes تاع كيلو. Black 183 الف، blue يدير 188 الف، bleu navy هذا جاي clair normalement، bleu clair يدير 293 الف. زيد red احمر، احمر هذا oui، هذا روج، الروج تاعو brillant normalement brillant، يدير 370 الكيلو. Tout dépend la marque الثانية، ما على بالناش، يقدر يكون تيفلاكس، يقدر يكون كذا. تيفلاكس غالي بزاف. Green vert 178 ألف. Dark bleu، bleu nuit 235,500. Jaune citron 272,000. Bleu واحد آخر يدير 211,000. Jaune هذا jaune d'eau، هذا يجي jaune clair، يجي jaune clair يدير 303,000. Transparent، existe plastisol transparent باش نكون على بال. Plastisol transparent يدير 105,000 الكيلو. Fluo rouge، rouge fluo يدير 180,000. Green واحد اخر 200 وكذا. Bon، l'essentiel la blanc الدنيا وال noir، les couleurs اللي نسحقوهم بزاف يديرو بين 150 حتى 230 250 للكيلو. كاين des encres واحد اخرين اللي عيطوهم c'est des encres vinyliques، كيما par exemple الكاوي. الكاوي ما نقدروش نخدمو plastisol، ماشي ما نقدروش نخدمو، نقدرو نخدمو plastisol، بصح كاين واحد الكاوي tellement رقيق que ما يحملش السخانه، دير له السخانه soit يتكمش، soit يتلقى روحو، soit يتحرق، soit كذا. Alors الكاوي باش يتنخدم هي l'encre تاع الكاوي يعيطوا له Texilon. Texilon غير هو اللي عنده، ما كاينش اللي عنده Texilon. Texilon غير هو اللي عنده. Texilon blanc دير 469,500. Argent دير 450 هكذا. Chromé، chrome yellow، jaune chromé نقولوا jaune brillant دير 400 و 400 400، قول 400 و 2000. روج 551,000. Bleu 493,000. الدولة راهي تدور، مازال يخلصوها ال procès تاع les bobettes. 493,000 قلنا bleu. Vert دير 583,000. Nérotol، je sais pas، nérotol je sais pas شنو la couleur، دير 450. Châssis d'insolation chinois كذا خلينا منو. شنو ما لقيت حاجة اللي intéressante، bon غالي mais يستاهل دراهم. Carrousel تيفلاكس 4 barres، carrousel تيفلاكس يدير 85 مليون، mais carrousel بعدين الكلام هكذا. هذا هما les prix تاع مالك. بيك juste beaucoup plus على la soie، باش هضرنا على la soie parce que jamais هضرنا على la soie les prix تاعه. Voilà، تهلاو في روحكم، à la prochaine ان شاء الله.